Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie ACE Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie. Dzisiaj o poranku ostrzeżenie przed spadkami na giełdach. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Ostrzeżenie przed spadkami na giełdach. Pierwszy wykres, który jest w tle, sygnalizuje nam to, co się teraz dzieje na jenie japońskim, który jest bardzo wyraźnie na poziomach, które doprowadziły w poprzednich miesiącach do interwencji i ma to także bezpośrednie przełożenie na zachowanie indeksu giełdowego w Japonii, który bardzo silnie, dynamicznie rośnie i jest na poziomach najwyższych od 30 lat. Więc inwestorzy cały czas się zastanawiają, gdzie są sygnały ostrzegawcze, które mogłyby doprowadzić do mocniejszej korekty, do większych spadków, do jakiegoś wydarzenia, które będzie chłodziło nastroje na indeksach giełdowych nie tylko w Japonii, ale także w całej Azji, być może na świecie. Jednym z tych sygnałów, który jest teraz powszechnie dostępny i obserwowany, jest siła i ruch na jenie japońskim, czyli słabość jena japońskiego i siła amerykańskiego dolara i wszystkich innych walut względem jena japońskiego. I to jest jeden z tych czynników, który ma potencjał do tego, żeby wywołać korektę. Za słabością jena japońskiego idzie siła japońskiej giełdy. Można to w prosty sposób wytłumaczyć, ponieważ rośnie atrakcyjność i efektywność japońskich eksporterów. No i te zmiany na rynku walutowym są jednym z tych czynników, który wysyła ostrzeżenie przed spadkami na indeksach, na giełdach papierów wartościowych. Jak widzimy, jak bardzo teraz wskaźnik, który pokazuje nam realną, faktyczną siłę japońskiej waluty, że jest on teraz na poziomach, który sygnalizuje nam największą słabość jena od ponad 2 dekad, więc więc jest bardzo łatwo określić, co jest jednym z głównych czynników, który determinuje teraz ruchy na japońskiej giełdzie i pośrednio także na innych parkietach powiązanych z japońską gospodarką. Warto po prostu być tego świadomym, że ta bardzo silna, dynamiczna fala wzrostowa, która w drugim kwartale była obserwowana na japońskim parkiecie, może wkrótce się wyczerpać, jeżeli inwestorzy dojdą do wniosku, że warto także doprowadzić do korekty na japońskiej walucie. Natomiast dla nas istotne jest także to, co nie tylko w Japonii się dzieje, ale także w Chinach. I widzimy, że początek nowego tygodnia i początek handlu wrześniowym instrumentem pochodnym przynosi raczej negatywne nastroje, bo dzisiaj o poranku budzimy się, a indeksy giełdowe w Azji raczej spadają niż rosną, a to może studzić nastroje także na starym kontynencie, więc ja osobiście spodziewam się, że otwarcia będą niżej w Europie i będziemy czekać na to, co się wydarzy w Stanach Zjednoczonych, ponieważ Amerykanie dopiero dzisiaj po długim weekendzie wracają na giełdy, na rynki finansowe i będziemy świadkami mocniejszych ruchów, które także nam pokażą nastroje w Stanach Zjednoczonych i na tych największych parkietach na świecie. Ale skąd także płynie ostrzeżenie przed spadkami na giełdach? Moim zdaniem wynika to z tego, co się dzieje na stopach procentowych i na oczekiwaniach co do stóp procentowych. Rynek na przestrzeni ostatnich prawie już 2 miesięcy musiał mocno zrewidować oczekiwania co do stóp procentowych. W ostatnich 2 miesiącach doszło do wzrostu nastawienia na to, że będą dalsze, mocniejsze podwyżki stóp procentowych w Stanach, a oddalił perspektywę mocnych obniżek stóp procentowych. Widać to na tym tutaj wykresie. Co prawda nie ma oczekiwania co do pełnej, dalszej, jednej podwyżki stóp procentowych, natomiast taka szansa jest duża, wynosi ponad 80%, że takie nastawienie na podwyżkę będzie, że jeszcze jedna podwyżka wystąpi. No i te nastawienia będą także rzutowały na oczekiwania co do tego, jak przełożą się stopy procentowe na wycenę spółek giełdowych w Stanach Zjednoczonych, a jeżeli chcemy w czasie rzeczywistym obserwować, jak rynek dyskontuje potencjalne zmiany w stopach procentowych, warto patrzeć na amerykańskie obligacje. Co prawda są one cały czas
na chwilę obecną jeszcze pod wpływem tego, co się dzieje w amerykańskim skarbie po informacjach o limicie długu. Natomiast moim zdaniem wkrótce rynek przyszłej stopy procentowej będzie także odzwierciedlony w wycenie stopy procentowej, która jest handlowana tutaj na rynku na bazie, czyli na przykładzie amerykańskich obligacji 10-letnich. Te wzrosty popytu na ryzyko obserwujemy także na indeksie Standard & Poor's. Widzimy, że jest on na poziomach najwyższych od bardzo wielu miesięcy. W poprzednim tygodniu wszedł w techniczną hossę. Pytanie jest, co się dzisiaj wydarzy, ponieważ inwestorzy też chcą mieć odpowiedź na pytanie, czy te ostrzeżenia przed spadkami na giełdach na początku handlu wrześniowym instrumentem pochodnym staną się faktem, a jeżeli się okaże, że dzisiaj indeksy giełdowe spadają, to część inwestorów może także założyć, że wcześniejsze wzrosty były pompowaniem indeksu giełdowego, natomiast te perspektywy co do dalszych stóp, co do dalszych zmian na indeksach giełdowych w tym wypadku są związane z oczekiwaniami co do przyszłych stóp procentowych i widać na tym następnym wykresie, jak bardzo na przestrzeni całej tej hossy, która ma miejsce teraz, za każdym razem, kiedy te oczekiwania szły mocniej w górę, doprowadzało to do spadków indeksów giełdowych, do niepokojów na rynkach i dopiero oczekiwania co do tego, żeby zluzować te nastawienie na dalsze podwyżki stóp procentowych, były w stanie powstrzymać tendencję do spadków indeksów giełdowych, więc zobaczymy, czy ten mechanizm się tutaj w tym wypadku powtórzy. Więc ostrzeżenie przed spadkami na giełdach papierów wartościowych płynie nie tylko z ostatnich zmian na rynku walutowym, ale także z oczekiwań co do tego, gdzie będą przyszłe stopy procentowe, ponieważ rynek akcji według tego najnowszego raportu Bloomberga jest niezwykle wrażliwy na te perspektywy co do przyszłych stóp procentowych. Widać to na tym wykresie, który podczas tego wpisu jest najważniejszy, najistotniejszy i ma oddawać tą perspektywę dla stóp procentowych, która jest teraz dla rynku taka niezwykle żywotna, istotna, która determinuje i będzie wpływała na perspektywy co do zachowania indeksów giełdowych w kolejnych tygodniach i być może w letnich miesiącach, kiedy będziemy obserwować to, co się dzieje na świecie, na rynkach finansowych. Obserwujmy także, czy DAX utrzyma się na nowych maksimach wszechczasów, ponieważ jeżeli tak się stanie, to na fali ruchów na rynku walutowym jednak perspektywy dla europejskich spółek będą mocniejsze, będą bardziej optymistyczne niż na giełdach na całym świecie. Moim zdaniem jest to związane z ruchem na euro-dolarze. Ta relatywna siła europejskich spółek jest widoczna jak na dłoni. W przypadku korekty będziemy obserwować, jaka będzie głęboka ta korekta, ponieważ im płytsza korekta, tym bardziej rynek powinien wierzyć w to, że wkrótce nastąpi nawrót do tendencji właściwej. Dlatego też głębokość korekty będzie czymś, czym będziemy się zajmować, jeżeli taka korekta, która wynika z ostrzeżenia przed spadkami na giełdach, wystąpi. I będziemy także obserwować, co się wydarzy na euro-dolarze. Główna para świata jest cały czas nad poziomem 1,09, a to sygnalizuje nam atak na maksima hossy, czyli okolice poziomu 1,11 i moim zdaniem jest bardzo prawdopodobne, że wkrótce właśnie tam się znajdziemy, a to także będzie faworyzowało europejskie spółki na giełdach niż te amerykańskie spółki na giełdach. Jeżeli jesteśmy przy rynku walutowym, to dla kabla widzimy, że wyraźnie przewagę ma tendencja na amerykańskim dolarze, a w drugiej kolejności dopiero ruch na indeksie funtowym, jeżeli rozpatrujemy siłę albo słabość funta brytyjskiego. Dlatego też tutaj na tym wykresie mamy dowód, jak bardzo wyraźnie to teraz presja na indeksie dolarowym wypycha funta, czyli kabla, na poziomy wyższe niż wcześniej obserwowaliśmy. Amerykański dolar i rentowności to wzrok każdego inwestora pada także na rynek złota. Na razie tutaj się niewiele dzieje, mamy tylko potwierdzenie znaczenia najszybszej linii trendu spadkowego, ponieważ za każdym razem, kiedy będziemy ją pokonywać, kiedy ją przejdziemy, będzie to sygnał, że zwiększa się prawdopodobieństwo nawrotu do tendencji, która będzie sygnalizowała nam atak na opory w rejonie $2000,
i myślę, że to jest po prostu scenariusz bazowy. Obserwujmy także zachowanie miedzi, ponieważ korelacja miedzi z zachowaniem indeksów giełdowych jest silna. W przypadku, kiedy miedź będzie spadać, to prawdopodobnie także indeksy giełdowe wejdą w korektę spadkową. I ja osobiście patrzę także na zachowanie ropy naftowej, która teoretycznie za każdym razem, jak jest nad poziomem $70, to sprzyja popytowi na ryzyko. Natomiast ten popyt na ryzyko moim zdaniem zaczyna ocieplać klimat inwestycyjny na Bitcoinie, ponieważ zaczynamy naruszać tą średnią kroczącą, która w ostatnich tygodniach nie pozwalała na większy optymizm. Za każdym razem, kiedy próbowaliśmy ją przejść, były dokonywane transakcje mocnej sprzedaży Bitcoina i Bitcoin wracał do tendencji spadkowej. Jeżeli teraz to ostrzeżenie się znowu zmaterializuje, to w takiej sytuacji byłby to co najmniej sygnał, że ta konsolidacja na tych obecnych poziomach będzie trwać. Natomiast im dłużej będziemy się utrzymywać nad tą średnią, tym większa szansa, że jakaś większa korekta wzrostowa, impuls wzrostowy się pojawi. Natomiast gdyby się zmaterializowały ostrzeżenia przed spadkami na giełdach, to z powodu korelacji także i Bitcoin wróciłby do tendencji spadkowej. Warto po prostu być tego świadomym. I na koniec polskie aktywa. Przede wszystkim polskie obligacje, gdzie widzimy oazę spokoju. Cały czas konsolidacja w okolicach 6% ma miejsce, nic tutaj nowego się nie dzieje. Natomiast przyglądajmy się cały czas parom związanym ze złotym, które znowu pokazują nam siłę i że rynek złotego jest odporny przed potencjalnymi spadkami na giełdach. Rynek złotego pokazuje naprawdę ogromną odporność i myślę, że jest to wskazówka, że inwestorzy zagraniczni wchodzą do polskiego na polski parkiet, potencjalną korektę spadkową na indeksach giełdowych by wykorzystywali do dalszej akumulacji polskich aktywów, a po zakończeniu globalnej korekty znowu polskie aktywa zachowywałyby się zdecydowanie lepiej i bazuję tutaj na obserwacji wykresu euro-złotego, jak i dolar do złotego. Natomiast warszawska giełda papierów wartościowych, tutaj sytuacja jest bardzo klarowna. Do czasu utrzymania nad psychologicznym poziomem 2000 punktów scenariusze prowzrostowe są absolutnie faworyzowane i ostrzeżenie przed spadkami na giełdach zaczęłoby się materializować na giełdzie w Warszawie, gdyby indeks WIG20 pokonał ten psychologiczny, ważny poziom. Drodzy Państwo, dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego życzę, stopy zwrotu i pięknego, ładnego dnia. Do zobaczenia.